og þá komið að útlöndum. Mikið hefur átt sér stað í útlöndum upp á síðkastið, meðal annars jarðskjálfti sem reið yfir í einu útlöndum í dag. Eftir því sem fréttastofan kemst næst engin Íslendingur á svæðinu. Já, hér að berast fréttir. Já, það Íslendingur á svæðinu, ég endurtek, það Íslendingur á hamfarasvæðinu í útlöndum. Íslendingurinn Gunnar Ragnarsson á svæðinu en hann hefur starfað fyrir útlenska ferðaskrifstofu undanfarið. Enn hefur ekki náðst samband við Gunnar en utanríkisráðuneytið vinnur nú hörðum höndum að því að hafa upp á honum. Hér annað berast fréttir. Já. Góðu landsmenn, Íslendingurinn Gunnar Ragnarsson sem óttast var að hefði týnst í jarðskjálftunum í útlöndum fundinn. Við erum með Gunnar hérna á línunni, komdu sæll Gunnar. Halló, sæll. Þú ert heill á húfi? Já, takk fyrir það. Já, hvar varstu Gunnar þegar jarðskjálftin reið yfir þarna í útlöndum? Svondi held ég. Hvernig andrúmsloftið þarna úti? Ég veit ekki sko, ég bara hérna við Mosfellsbæ sko. Ég flutti heim fyrir svona hálfu ári sko. Ef þú ert ekki erlendis, af hverju svona lengi að svara? Já, sorry með það, ég hérna, held ég sé bara blind þunnur. Já, þakka þér kærlega fyrir Gunnar, takk fyrir þetta. Já, þar hafið þið það gott fólk, það er engin Íslendingur á hamfarasvæðinu í útlöndum, þannig að, já, nei, það er engin. Handbolti?